Konnichiwa, acá en YouTube, que soy Miguel Rico, un nuevo video. Y continuamos donde dejamos la última vez, después de rescatar la paz de la niña. Ahí entrené los Pokémon hasta el nivel 20 porque vi que la líder está al nivel 22. Bueno, continuamos. Pero primero... No puedo. Espérate. Creo que tengo que hablar con... para tener... Sí. No he de usar las vallas, pero bueno, por si acaso. Ya, mejor continuamos. No me puedo recoger. Ahí entrenando, si querés pelear contra contra el montañero. Grau. Ahí me costó entrenar al Monferno y a Geodude porque siempre me salían... ¿Sabes qué? Pokémon de tipo agua. También peleé contra eso. ¿Peleé contra esa? Así. ¿Cómo es? Ahí... aprovecha de atrapar. Ya, mejor que tú no. Claro. Quiero pelear contra dos. ¿Cuántos Pokémon tiene? Uno. Un iPod. Aprende rueda de fuego y le quitamos. A ver, ¿qué otra pasó? Una sala. Debería atrapar un Pokémon tipo planta. Pero ya no tengo. Sí. Saito que aprendió... Sí, confusión. Y no sé quién perdió mordisco. Ese.
Chelos. Ese maldito siempre me mataba que yo dudé ya el. Mejor no cuando estaba. No estaba en el repelente. A ver qué Pokémon. Espérate. ¿Qué Pokémon tenía? Váyate para acá. La cobarda me está ahí. Me está evitando cada rato. Machop. Tenía salto. Oh. Esto me da más experiencia que el otro. Debe... No sé si debería jugar. Y plop. Debe sacar a Luxio, pero... ¿Por qué se voy a sacar a Luxio? No intimida, tiene chispa. Y cotazo. Ah, Luxio perdió... Marca. Se llama Marca. A ver. Ah, pero necesito que me cura. No. Super poción. Ya. No te debo. Voy a poner a Morferno de primeras. Ah, no dice nada. Hola, me llamo Malta, ¿y tú? Ah, que está Raycon. Ah, ya me acuerdo de esta misión. ¿No está la que tenía Chansey? Sí. Me acuerdo el... Muy bien. El Pokémon Generación. ¡Oh, un Gastly! Lo voy a atrapar. Ah, se quemó, no. Qué mala suerte. Ah, no lo pude atrapar. Qué mala suerte que se quemó la primera.
Ya vamos a pelear contra ustedes. Por chorizo ya. No quiero gastar los dados de fuego. Por eso algo después. Ah, se parece a la primera. ¿Por qué tan mala suerte? Vamos. ¡Oh! ¿En serio un crítico? ¿Por qué tan mala suerte? Ya, cambié. Ese tiene... No me la tengo que jugar. Un crítico y no saca esas. Muerte. Oh. ¿En serio te curaste? Oh, oh, me cansa. Qué bueno. Aunque para la venganza necesitas recargar 3 veces. Recargar en 3 turnos y liberar un poder potente. O sea, porque pelean 3 veces. ¿Me lo curaste? Gracias. Antiparálisis. Claro, una antiparálisis. Me hubiera servido harto. A ver, juego nomás. Ya. Al menos los dos tienen un Pokémon. A ver. Nada, robar juego. Ahora solamente tiene un ataque. Teletransportación. Ahora tenemos poder oculto. La aceptan, sí. Nivel 22. Bien. ¿Qué le estaba diciendo? Ah, sí. Que en Pokémon Generación en un capítulo, el capítulo de Halloween,
Otra vez sí. Entonces sí lo voy a atrapar. En el capítulo de Halloween aparece esta, mi chance. Y fueron en... ¿cómo se dice? A la casa empadronada. Bueno, lo que vieron en el especial. Ya. Sabrán cómo lo hizo. ¿Qué pasó? Ahora, esta vez no lo quemes. Ya, ahora sí. Debería comprar Super Ultra. Es que lo venden ahora. Pues también. Y no puedo evolucionar una Haunter. Ya que necesito intercambiarlo. Justo protección. ¿Va a hacer protección ahora? Gracias. No digan que tienen los tres. El verdoso, el rosadito y el amarillo. ¿O no? Ah, no. No le llama. ¿Y por qué me golpea a mí? A ver. No, este tiene los tres. El 23. Sí, perdieron. Oh, ah. Perdón, no me acuerdo. Poción. Poción. Quiero salir de acá. Sé que me, sé que me estoy saltando cosas, pero en serio quiero salir de este bosque. Acá hay que trapear al nivel 13, ¿cierto?
Y no. Boteo. Esto fue una parte verde. Esta es la casa. Algún día iré. Algún día cuando tenga corte. Ya tengo corte. No. Oh, ahí está ese niño. Sí. Campana alivio. ¿Para qué servía el campana alivio? No me acuerdo. No verse nunca más. Ah. Una porquería. Sí, salimos. Ah, no vamos a luchar, ¿cierto? No me acordaba. Ya. Ah, sí. Cintia. Ah, créeme, el centro Pokémon. Para acordar. Cintia, mi campeona favorita. Bien, por fin corte. ¿Lo puedo usar ahora o tengo que convertir contra la líder? Ya está ahí. Ya. A ver, hasta aquí. Llegué un poquito lejos. No tanto, pero bueno. ¿Qué se puede hacer? Esa no me la maten.